Nipai narkabar ni KSA inglong po tumpen pherangke amai kangni po. Lason siari kang sama poralom KSA sai hemalong atumi KSA inglong po pen kachitoy don bang pu bang pi Dipu Government College ekilik along sit crepe lipen sit crazy an chipahai ponlo. Lapen President pen Secretary atum pherangke angno klar dagram the chipi pon non kivang ji ki claim kidam ji apana lang le tumpen lam the nangjai dun. Tangta lang le tumpen kening chi pon alam thele arju poniksne. Dipu pen Riarson Hanse report Karbiang Long TV9 News. Dat karbilo chali asong atiri PSI hemlo nel tum media kote tumhan kachopha patupon labangso kachophalo nel tum jasmet pet bangke alam thepi bangke nel tum kedamtang patumi ajong Difu Government College Students Union Society election along kachapati dun bang pu bang pi tum nil tum mahin pen ka support dum pen nil tum bang krip li pathudun lo kasi bang so bang krip li pen nil tum bang kre isi bangke haipon lo kasi bang kre isi tum amen la pa lo cepacini rom lo aprang si bangke el tum long president apos la bangke kai bangke klaret rong pipi Vice President Apos Mangke Sar Chesong Tokbi General Secretary Long Mangke Sarding Inti Assistant General Secretary Songjalin Kropi Athletics Secretary Salibon Intipi Minor Game Secretary Sardihun Teron P Editor of College Magazine and Literary Secretary Lilika Romparpi Debating and Symposia Inghon Tisopi Boys Common Room Secretary Sarkanthir Teron Girls Common Room Secretary Rupmoti Terampi Lapen Social Service Secretary Junti Kilingpi Niltum Jasmedat Bangke Long Tom Long Bangke Ununde Dalo Long Tom Long Bangke Prangsi Bangke Major Games Secretary Apos long alang li nil tumai thudun make kai Pradip Kro ason si music and cultural long nil tumban kapat thudun potot ununu de lo amen make risha parpi lapen gymnasium secretary Apos aphan ke thudun nil tum lo anondo tero ama thomtum unne de lo poipits tame nil tumban Thurdunji pu na chuningri pen nang pu tumba dolo ta kadowe phanke pila bunde report krip live report bang krip li phansi nel tum select ponchano ani koi tum ta dolo pu hits tame nel tum lo chalia song hin pen alang li tum hana chuningri ba la pulo alang li tum da ning oi bang avedening athema bang krip lian chot pina pot si nel tum alang li tum han systeme puthot chuneri bange hem isi wet up pina pot hem isi amni da tum puthot hemlong kechewang thuji phansi chuneri lo ning oi april pen lapen jasame pet bange Difu Government College Students Union Society election lo nang cherap nang chitu dun dak Difu Government College students lo chalia sumar atum anaphan nil tumahin pen akero pajirlo lason si belek kapre khai atum besame il tumban koson ma nang cherap na chitodun halat tum aphan same nil tum karbilo chale song hin besame alang li tumban akero pajirlo asi jasme pet bangke bini press meet kyang ma lam chot nil tum apor nil tum apor ki pithui bang non kimi elected a member somhanse apor pi on behalf of them nil DGC SUS President Claret Rompipi Pende Puthot Kibat Lamthebang Ajuponchunana Aprangsi Churula Ladakh media persons tum ans taminanga chitong gunakot lapen puthot kachuru thuji labang ki dak nilitum aphan ardina ki pidul
da karbilo Charlie asong along ki claim abang ki kado kawian, especially thanks to Sir Mirjeng Pro, also Sir Budhoterang, Sir Bali Inti, lapen kado kawi do ulang ladak na charap tun ana pansitami pachuro ng pajur iglo alang litum han an ardina kipot lapen thought arni gang sam kardom stami kado kawi aphan an stami pajur lo kardom Willy men labangke sami kar erong pipi Willy non Charlie bom labangke TDC 5th semester Geography Department ahin pen Willy po amen labangke Carly tang Rajan Rongpi Willy pai amen labangke Swadhini Kropi lapen nili boha labangke ditu pong langso lasinon nili tum along patumi head kido DGC SUS General Elections akili long sitame nili sitame cepati dun meaning ke hangdo ajok nili cepati dun lo nili cepati dun arpu labangke president lasi nili cepati dun pen kinangan nili thekan ke nili tame chibor ilo lapen ada karbilo Charlie asong along kiklem abang pitum ans tami nili tumhan ardina ki pido nili tumhan nagi thana ki mum posonsi munit atum pen kachithan chimum posonsi nili tum waters atum han chipa menangji posonsi waters atum aphan tumhan boat nang piphan itum aphan posonsi kido ki thak nangji kado kabe nili tumhan nagi than pen nili tum sitame thek pin pen sitame improve bom si hindi tum tami cipahay dun lo lasi nili sitami president ar pubang cipahay iglong panining sampikan lo ate nili han lo dag difu government college along second president tami ke cholong lapen ke so ar lo pen ke chengsi a president tami ke cholong abang philo lasi nining sam olo nili mo sitami karbi akhaya tuma phans tami isi historic bang ke set tekang lo la sinining sam olo la so puthak tame lapen ke nili non la so ar kilong pen ke nili jung kimang pon ason tami do mo api nili law 1 year a term kilong along upisi difu government college of harman ki claim ji lapen ke upi kosonsi nili kimang kidoma nili na chan ikpo lasi kicheng si nili kimang pon labang ke students tum han ke matha pon athe non difu government college nong langdam lo pate students ke increase ola asi students ka increase ajoine students tum class idame student arling do o ajoine teacher tum le explanations hai than ajat sitame karjudunong o e hai situations tame theklong ajoine student num ta absent o tikilo class dun sitame aphi do dam bu po thang tar judunong lile o class dam ta board at ti la hai situations theklong o join si pinang an tumke class hai tami dun aning hang hi po absent de ti asil la hai scenario ni pinang an observe pen chini pen ni kimang pon la bang smart class aphan kachisong pg asi la smart class nili non high yetlo apot si nili non kicheng si nili kachisong non gang tung la bang smart class kang puji aphan apen puthot nili langdam lo bote difu government college along ke students tum capseni o ke students de leke chok chekali adak teachers tum chitame isia role do ke chok che labang ke irregular of classes lapen ke hala teacher aphai bang ke kom itum difu government college long langdam lo bote teacher aphai ke kom ikpiklang itum kapre a college pen pangbardam lote lasi la college along teacher dum ke kom ajoini sitame si sumara phan kacharli long katora ki do ang thek klang do kopiti lasi teacher tuma phan sitame nili jongsi nili non hai elo apod lasi second step nili kimang pon labangki increasing of teachers upon sitame ni bor ipon po lasi laso buthak ulote nili kachingki kachathan memorandum hai sitame pidam nangji ke hai sir tulamrong hang an phansitame nili so abu thak balke pali igji athe idum karbi osumar tum pinang an tum ke charlie aning ke hang atum do sitame laan ka charlie awar sai ke kom joini si awar sai ka be joini si pinang an tum charlie thekhe de lasi difu government college isi nesen college ladak di fulong do la sili karbi asumar atum
ladak kacharli environment pa misen lo pulote itum akhelo sitame la andam nang lo ili karbi englong along rilong sitame kacharli a platform mang ke misen po lapen third nili meaning ke hangpon ke do labang ke college ki ban hum ajoini pinangan ke heno lahai sitame nili observe pon lo nili sitame geography department pen la sinili aside na nitum department na chilang lo pulote lang class do bom exam do bom ta lang bung sak bonang se set la si lahai ka theklong pen ining chereng no do la pen fan lahai sitame ke charting te pinangan ke ban lahai ajoini lo la pen ke hostel ta ban ikpik lo itum non jungjung lang dam lo pulote Waisong boys hostel labang ke Serdihun girls hostel lahai lang dam lo pulote ban pik ason lo rasinja bang ke pining bang chilong thulok pining hostel ki milong pon lo chitame hala dakta athing no light size tame abepin tapen ke Waisong boys hostel long dam lo pulote abepin ason lo ke ban o ason lo college hostel buke chingnit lepin lo lasi la alang ni tum han sitame lada isi safe hem lo la pen ke isi ke charli aso mardum ki do hem lo bolote aning the alang li tum tame aning theklung pen se donang ji lasi la so aputhak sitame nili stand and ikpo nili hai elo por la third kimang ke la banglo college la pen ke college along la department hai repairing la pen renovations aputhak la pen hostel aputhak la pen puthot nili non lang dam crime against women tame non ki dopik lo itum chilang dam te karbi anglong long ke pinangan crimes ke do lo lasi dak difu government college long tame pinangan so arlo tum ka charli abang ki do ipik lasi alang li tum han sitame awareness lahai sitame ni japon lin po lapen ke alang li tum han sitame ki do ki thak kachiri nang lahai hin sitame bilitum thek an re an ke atwar our size tame ripi po alang li tum han ke than ki mung thek ji atum han tame tum ripi pen tum awareness program hai tame bibi po apen ki puthot itum lang damote drug abusive tame increase olo itum long ke itum aristo non ijang atum ke laso hin tame chihung dun ikolo lasi chilang dam lo bote college environment long sitame nani ajat kicho thap kicho phu kang thap phu lahai sitami theglong ulo lapen ke students tum sitami students a uniform han che respect pen hot pen thegolong long uniform pen sitami alang litum unwanted things lahai sitami use o lasi nili non president are pu kicho long pen ke nili lahai phan sitami strict action entry lapen nili college a campus long sitami students a pharman ki youth a leader PC kiman lo lasi nili la short term dutik ke nili angno la pen ke nili alo nili tongsi la high information skillong lo bote ni ke strict action NG phansini tame ar puchen po la pen ke un an ki ni students angbong si inut bahini bange thom aphan nili personally volunteers aphani ar pupidet po alangli tum jongsi nili long kumani amen pen kumani informations nakili lopote la banke principal long stame ni directly pon ikdeji la pen district actions to so farman gi ni PNG phanstame ni chesongji lasi la pen last nili puang tung ke nili ke inut a leader akithe nai ar pu amai phu sikiman lo lasi nili la bang amai phi sikiman lo lasi nili ki puang tung ge la lo nili ki do ki thak la banke transparently si ka do ka we a secretary ben stame tuji athi alangli tumpen students of Harman ki claim kang tung ladak aning hang kapre secretary dorep kumani ke games ahin kumani ke music ahin kumani ke social service ahin kapre ahin dorep ase alangli tum aphan sitame nili ke isi akling si ason si kiman lo lasi alangli tum han pima college of Harman kachepadu ki claim kang tung long stame ni katora ke pidunde lo lapen alangli tum pima kimang college of Harman long ke nili tame arjab dum thipo pusi nili lang thepilo lansi nili kimang lapen college of Harman along ani RD ki pidunji alam theke nanche paklang iklo ardom nang wot kon ni wot ki 750 second mo kono 623 tapi kopi setiap mungkin ini merupakan labang ke nili memorandum dami thon nam punitum penaan issues itum non itum
union badi ang non kicho mi a union badi ang bong sita me ame thang tum college long kupi environment si thegam long kupi akisum kupi selang tum akihino ke thegdam long ang lapen kupi salang ni tum changes lapen a development lapen kupi hin salang tum RD ki pichila hai alam ni tum chithan chimung et sinitum isi alis che bonai lo la solis ke bonai la bangke nilitum aning hangtin asekidak fort bitum long do ko anma dak secretary do rep an ladak nitum ke hai pon secretary do rep an atum si ame thang aning ke hang alam hai nang chithan alang bitum ke mang alam nang chithan lapen college long a problem chithan tum chimung si list bonai lo asila so list bang nitum memory dam submit hon dam po la tum long KSA kachari abang pu sar tuliram rong hanglong stamin ditum po thaidam po alang lihan pitum pilo pulote alang li tum ha an samitum request po nitum college aparmana kelang pi phathe difu government college ke isi karbi anglong along charlie arisumar akorjang ala karbi anglong asumar tum phanki isi important nai college ason lo asi lapen ke ladak difu government college long la high environment desen lo pulote penang an ke thek kiri ili karbi ariso lapen anim so tum sami dupik lasi difu government college long paching thur ke kenang sot lo lapen ke laso opportunity ke ni long sami bang verbi ji lapen ili tum dak dolong sami bang verbi ji lasi ke bang opportunity ke long ke ni tum da pamis melo athi ni tum ta nilis tami dak fifth semester ano dak first degree first sem menang gidun penang ana problems ni tum face nang lo matidi asila haya problems ki face ajoine si non ni tum mangke opportunity ki long bangke pamis melo aki me asai ki deng je phanke There are two key organizations that comes also. First time. So you can smart class in. Smart class in so labang ke But in the direct smart bank school learner smart class kang puji alam pudamlote 4 years degree courses lapen 3 years degree courses ke gache prek doko 3 years degree courses long itum lang damlo pulote lake itum exam pinang lapen percentage based on lasonsi honors ka prank elong chotiti so joini si selections lang po honors kidun long ke 25 to 20 to 25 student chotiti so joini si pinangan students tumke kithek tumke honors long lokpo la tumke class itame dolong meka ti teacher rum da emen ikur nang chini iliphan contact number iliphan class tam dis tame nang call kri mane si teacher pen students among isi bonding misen asondo communication sitame mi wasondo lasi 3 years degree courses ta bang genon mang ke pajut ikox non ke 4 years degree courses non akimi Charlie na sitame our side long lo matidi lasla 4 years degree courses abang itumlang damlo bulote non ke si a classroom long si students ke 100 up titi 100 up titi ajoini si non mang ke pinang an tumkela problems o titi lo smart class kampuji aphan nili doan be ana class lapen ke students ingwai jai pu phan bang kalilo la bang ke la hall along a class room the u tumno mang ke smart class bang ke nang beklo athe students 100 up titi 150 115 la antiti la anang bong ke kumane ke arnibang ke tum sitame aprang kang ni dunchi aphan ke apor chisikun e athe arnibang ke tumta methang han te trust on eje ni tum ke pini ke fast bench ini loin penap te ni loin arnibang te ni loin ko athe men tu ne ki tum transportation a problem ke there do kokji kumane ke so that ajoni let doji kumane ke family problems hai tame ke let hai to kokji la sila hai hot ke thek o asumar pusitame open ke aphingi nang kok doji la sa phingi nang kok loplote karjulong awar sai hai videji nane kachini awar sai kachin nongji teacher men kaching ti nongji awar sai ta vidya ta thekji lasi la hai aphan bote smart class along bote non son microphone introduction of microphone hai sitame bang ko microphone non sitame adhek long ke do sitame teacher tumta use ye la pen
work tami kam ta pipi smart microphone hai si tami si la hai long si tami non mang ke introduce tang asang lo puete si tami non mang ke alang tum RDPP college tum RDPP si ene classroom lo arai bi ko asang si dolo la si non nili ar puta long lo pot la so hin da RDP pon po la pen teachers tum tami pa use back nang po non ki teachers tum use mang be ini si bi ko cha la si non nili ar pulong lo pot nili bangki la so ahin si tami RDP project la whole long students to pick a class ke thana bangki la bangke smart class type lo la microphone hai ke use nang po projector hai si tami do a department adha department hai long si do la sil hai si tami use that la si non man ke la hai si tami use nang po Increasing of teachers at the common lecturer one and la so reply bang ni si pirong pom la nil tuma dimana ni dingulo vacancies non ong pingan la lata aho abana anom sa teng pen si teachers ke duchot mati abana post kon ma du tame no anta ola permanent fill up bela vacancies do udam parlote non jasmet pet banke ladak before comment college longke contractual si pipon bok asi nil tuma like core demand non pengali KSA core demand lake before comment college long prabjin pen permanent teachers abanke appoint serang na po vacancies an full na po la pen lan si nil tuma aphai bang tame pabatuna la athema students bang non pat pikan students are intake bang and all join si teachers aphai bang ta nil tum na la support bang nil tum ke dam ta usame dispul long tame nil tum chingmai dam lo tame pinya ni anda nil tum la so positive results long lela not only that nil tum la departments si tame kabe do development college long so ke hang bom ta nil tum claim bom